Vantung mite lakah a lian pen cherub in kua sathau nilh hiam? Vantung mite lakah a lian pen cherub a kici khat om in, tua cherub in ah kua sathau nilh hiam cih dotna hi in ah, ahi zong dotna lian man lo hoh ci ding hiam, ahih kei leh hih cherub tawh kisai i theihkhelhna khat om hi ci a masa in ah kiphawk masa sak nuam hang. Bang hang hiam cih leh vantung mite lakah lian penpen cherub hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah archangel a lian pen, a vantung mite lakah a sang pen a cih khat om a, tua pen Michael ahi hi. Ama i nasep diak lamsang tawh kisai ahih leh, galdona tawh kisai maw, kha galdona hoh ci ding hiam, vantung mite galdona tawh kisai hi diak a, Michael hi in ah, Michael pen archangel kici hi. Daniel a lian 10, a neu 13na hi a, 21na hi zongin ah, Kilakna a lian 12na ahi zongin, Jude a neu 7na hi zongin kimu thei hi. Tuate banah Thessaloni masa lian 4 a neu 16na ah, tua Topa Jesu hong pai kik teh, ci-in misite thakhat thu a tho a, a hing laite thakhat thu a kikhel ding, rapture tung ding ci i genna ah, hih Lai Siangtho in hong genna ah, vantung mi mangpa in ah pengkul hong mut ding ci, archangel kici maw, tua hi in ah, tua zong Michael hi kha diam ci, ngaihsutna om a, ahi hang kua lian hi ding hiam ci bel thei lian lo hi hang. Ahi zong i theih Lai Siangtho hong gen thu in ah archangel a cih, vantung mi lakah a lian pen a cih pen Michael ahi hi. Tua hi leh hih tangah vantung mi lakah a lian pen cherub ci-in ah, Michael, vantung mi lakah a lian pen bel cherub hi, Michael hi a, ahi zong hih dotna pai kik leng, tua leh cherub in kua sathau nilh hiam ci maw. In cherub i cih pen vantung mite lakah nam khat hoh ci ding hiam, a cherub nam om in ah, amau i sep pen Pasian phatna hi phadiak zaw hi. Thukham singkuang, tua a nawl le a nawl a, a kha tawh a khuh zong cherub mah kici in ah, vantung mite lakah, vantung mite pen huam in ah hih galdo nam tawh, tua ciangin ah Gabriel tangko nam tawh, tua ciangin cherub ci-in ah, Pasian a phat nam tawh kikhen diak le kilawm hi. Isaiah khawng bangin a genna ah tua Pasian i tokhom kima a leng vantung mite cherub ci-in ah tua dan gen hi. Tua hi in hih cherubte bel Pasian a phat namte uh hi a, tuate i makaipi a cih khat bel Ezekiel a lian 28na ah kimu thei in ah, tua tengah a neu 11 pan en to lehang dawimangpa Lucifer ahi hi. Cherubte i makai pen Lucifer hi a, ahi hang tua Lucifer pen Pasian hong demnopna hangin Pasian in ah a nungsangah van pan khesuk in ah Lucifer kici nawn loin Satan kici hi, langpangpa cihna ahi hi. In sathau nilhna tawh kisai ah ahih leh, Lai Siangtho sungah mun khat lian ah kimu thei a, tua pen tua i gen Ezekiel lian 28, a neu 19na pan en lehang kimu thei hi. A diakin ah tua tengah Thairi kumpipa ci-in ah hong gen a, Thairi kumpi taktak hong gen hiam, ahih kei leh dawimangpa a gen kak hiam cih bel i tel siangtakin tel khang in ah, dawimangpa a genna in Thairi kumpipa a gen hiam, ahih kei leh Thairi kumpipa a gen kawma dawimangpa i hihna zong hong gen hiam bel thei khang in. Ahi zong hi tua tengah bang ci hiam cih leh tua Thairi kumpipa pen tua cherubte a makaih ding, mate, cherubte i a makaipi dinga sathau kinilh hi ci. Aman mi sathau a nilh hi lo. Amah pen cherubte a makaipi dinga sathau kinilh. Tua hi in ah Ezekiel lian 28na i et ciangin ah i muh theih thu pen bang hiam cih leh cherub a kici om. A Lai Siangtho mun dangte en lehang tua cherubte pen Pasian a phatte. Tua cherubte i makai dinga sathau a kinilh khat om. Tua sathau a kinilh pen Lucifer kici in ah, tua Lucifer i cih pen a nungsanga Satan i cih pen ahi hi. Tua hi in vantung mite lakah a lian pen archangel a kici khat om a, tua pen Michael hi. Tua ciangin ah cherub in ah kuamah sathau nilhna om lo a, ahi zongin ah tua cherubte lakah makaipi cherub khat mah, makaipi a nam uh kibang ci ni, tuate lakah makaipi pa pen sathau kinilh hi. Tua sathau a kinilh pa Lucifer hi a, tua Lucifer pen Satan hong suak hi ci-in ah hih dotna tua danin ah a dawng hi ni. I tan ciat dingin Topa'n thupha hong hisak ta hen.